Информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады инфраструктурӕйы райрӕзтыл Цӕгат Ирыстоны архайынц Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ. Сӕрмагондӕй Ӕрӕфы районы хӕхбӕсты цы дӕрддзӕф хъӕутӕ ис, уым. Ӕмбалад Мазаскайы ис 60 зӕххы хайӕ фылдӕр. Ӕмбалады цӕрджыты фӕнды техникон прогрессимӕ ӕмдзу кӕнын. Уый тыххӕй сӕм уадзынц электрон тыхы телтӕ. Ӕрӕфы районы электрон тыхы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фыццаджыдӕр сӕвӕрдтой трансформаторон подстанцӕ. Иу километры дӕргъӕн арӕзт ӕрцыд электрон тыхдӕттӕн системӕ. Дыккаджы та заууат уавӕрмӕ цы телы хъӕдтӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй баивтой 500 метры. Ӕдӕппӕтӕй ныффидар кодтой 40 ног цӕджындзы, уыдоныл ауагътой изоляцигонд ног телтӕ. Цӕмӕй сӕрмагонд техникӕ ссӕуа Дыгургомы бӕрзӕндтӕм, уый тыххӕй бахъуыд бульдозеры ххуыс. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ӕрвылбон районмӕ бынӕттон цӕрджытӕ ӕрбахӕссынц сӕ курдиӕттӕ, цӕмӕй иннӕ ӕмбаладтӕм дӕр электрон тых бауадзой. Уыцы курдиӕттӕ дӕр бӕрнон кусджытӕ ӕнӕдзуаппӕй нӕ ныууадзынц. Энергетикты куысты фӕрцы дӕрддзӕф хъӕуты фӕзыны электрон тых, уыимӕ хъармдӕр, ӕрдзон газ кӕм нӕй, ахӕм уавӕры электрон тых у ӕцӕг удӕнцой.